Bonjour à toutes et à tous. C'est avec un immense plaisir que je vous retrouve, un peu tardivement, il est vrai, pour une nouvelle saison de Brèves de poésie, que j'aborderai avec ce très beau recueil de Christophe Condello, Pieds nus dans l'âme, aux éditions Pierre Turcotte, avec une très belle illustration de Marie-Claude Lamarche. Donc, ceci dans la collection Magma Poésie. Nos ancêtres vagabondent à nos côtés. Nous connaissons leur visage, souvent mieux que les nôtres. Ils apparaissent dans la prunelle des enfants ou dans les gestes de l'âge lourd à porter. Troubadours d'une musique enceinte d'autrefois. Chacun de nous avons un nom ayant appartenu à d'autres. Les tambours de leur mémoire résonnent. En nous parle une langue noble, d'écorce entaillée de présence et de cœurs transpercés. La candeur des doigts tendus devant l'éternité des espérances. Un cardinal chante. Une oraison, le vent qui tient entre nos bras, l'odeur des fleurs, l'éclat d'un frôlement. Les seins d'une femme remplie de vie, les cils de l'été en éclosion. Hier, où il y a 10 millions d'éternités, une bruine a creusé le temps, un sillon de difficultés qui pave nos arcs-en-ciel. Bien avant nous, l'histoire était écrite. Sous nos lichens se perpétue la roche vivante du pardon et la certitude que tout est en train de recommencer. Tout est en train de commencer. Hop. Un déséquilibre engloutit les heures. Des horizons vacillent. Les turbulences parfument nos peaux de canicule. Auront-elles raison de l'accalmie et du flou à perte de sens? Au pied d'un monument ignoré, un chien urine. À la mer, un tesson de bouteille. Tout ce qu'il en reste. Le message est puissant, sans message. La lumière amplifiée désormais nous brûle. Les goélands picorent quelques mirages, du pétrole aux pattes. Généalogie déforestée, nous avançons par un pas de recul, parmi suffocations acides et contrées orphelines. Nous aspirons à projeter un jour des fleurs de la bouche de nos canons, à nous changer en mère, en père, adoptés par leurs enfants. Chacune de nos avancées cherche le lieu de notre enfance. La simplicité d'avant le chaos. Cette grange pleine de parfums de blé et de jeux. Les yeux, la connaissance en arrière de nos yeux. Le tu et les brindilles ensevelies. Sous une couverture de joie brodée de fraîcheur par une aïeule. En soi,
nos rhizomes singuliers en dormance. Peu à peu, un effacement. Rien n'est à nous, ni la trace laissée par nos semelles, ni l'ombre qui se cache dans notre lumière. Pas plus le froid qui sépare nos gestes. Rien n'est à nous, mais tout semble pourtant tellement nous appartenir. Devant nous, l'amour et les déchirures. Notre œil contenant un reflet de planète. Ce à quoi nous avons cru, le passé griffe nos insolences. Rejaillit l'éclatante dignité d'un apaisement. Le bord du silence, ou la falaise colossale de nos faiblesses neige. Nous posons une brique, puis une autre, nous le faisons tous. Ultime tentative pour délimiter le vivant. Un pan de notre être, pour sentir la peur s'émousser, ou laisser une ombre plus claire. Tant 1000 corbeaux nous traversent. Et 2 derniers textes pour cette présentation. Hissons les voiles, plongeons dans le frisson déshabillé de nos effrois. Un lac souterrain finira par apparaître le visible et l'invisible. Qui nous ne sommes pas, qui nous ne sommes plus. Les pieds nus dans l'âme enfin comblée. Pieds nus dans l'âme, la vie s'offre, fougère, feuillage, un intervalle entre 2 ciels laminés. Subsistent en elle nos sèves initiales, un territoire plus vaste que toute doctrine, un territoire qui pourra recevoir la poudrerie, le sexe diaphane des étoiles, et être plus qu'un feu dans la nuit ou le souffle de nos moissons. La respiration apaisée de chaque croyance. Voilà, c'était quelques extraits du magnifique recueil Christophe Condello, intitulé Pieds nus dans l'âme, donc publié aux éditions Pierre Turcotte, dans la collection Magma Poésie. Je vous le recommande, et je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission. Passez une très belle journée, une très belle soirée, je l'espère, en poésie. À bientôt.